Moilan üsheite Kahwang yahyang salam ngao üwangne jai tamnang. Üwangpa news me, menyih Dimapur me, wai jamloi kaipu jingne, pi phakyange, gari nyi hatüo ki menge wanpu jainang üne kahta mayapu üne lipu yenang she ngaolan-e jaipu phei hatüo ngao üwangne ponge tamnang. Hongnyihpu hat me toman phei GPRN NNCN U mepu Ato Kilonser i impeach ne mengpu jing me social media me üne news me hatüo ki viral ne menge peipu ngohnang. Ngaolan jaipu kih-e Ato Kilonser mepu impeach ne mengpu sha yejipe NNPG Working Committee Convener mepu menwanpu hatüo ngaolan jaipu hisap me ponge tamnang. Üne yelakpe DCCI iman kaiye Dimapur me 26 April nyih dukan lili pon ne mengha she ipu jing me Dimapur sha yejipe Chümoukedima üne Kohima omyange pon ne mengha she ipu ngaolan jaipu hisap me hatüo ngao ponge tamnang. Dukan shaha yejipe petrol pump hatüo kihpu khongkümpu pon ne mengha she Kohima Dimapur Chümou me ngohpulan temata ngohlak jingne she ngaolan jaipu phei jamshe Konyak kahtalan te hatüo ngao ponge tamnang. Üne yelakpe ükümpa news me tenyih ngainyih Lok Sabha election jing me yuhei oklak she iyange politics, yoiyoi politics yapham me hatüo ki hoke taipu ngohnang. Hatüo ki hoke taiwante BJP lan-e ipu-a Congress lante, iman Congress lan central government me peipu ne meng ma-a aohipa Prime Minister ne menglak üne India Alliance iman-e central government me peipu ne meng ma wangpeng nga mong me üne wangpeng ja me Prime Minister ja she hatüo ki linglak ja she Congress Alliance imante hatüo ki BJP lan-e noka naowe ipu ngaolan üküm ne hatüo ngao jai tamnang. Tao Konyak news lingpu-a Hindi, English, Nagamese shingpulan jingne Konyak kahtalan jingne lingpu ja tüokhei man üshei üte support ne meng pha-o she taowa numante yoppe topu ngao jai tamnang.